Kua whakakotahi ngā kapa haka o Tainui i a rātou anō kia pai ai tā rātou mahi tahi ki mua i te aroaro o Kīngi Tūheitia i tana koroneihana. Ka waiata rātou i ngā waiata o mua me ngā waiata o nāia, engari ko te mātuatua o ā rātou waiata katoa ko te hunga rangatahi. Kei a Anzac Pikia te pūrongo. Tū ā-iwi, tū ā-kaupapa, koirā kē te mea nui ki te kapa rahi nei. Ehara i te mea me whakataetae rawa e puta mai ai te wairua Māori. Tēnei anō he rautaki e taea ai ngā whānau te tū kotahi, ā, i raro i te kaupapa kotahi, i runga anō i te ngahau. Nā Kīngi Tūheitia te tono ki ngā kapa katoa o Tainui, ko tā rātou, he tautoko i ngā koroneihana kua pahure, ko ngā kapa toa anake te hunga whakangahau. Engari i tēnei tau kua whakatuwherahia ngā kuaha ki ngā kapa katoa o te rohe, ā, nā, katahi anō te painga ko tērā. Kua tū ngā whakaharatau i ngā marama kua hori, ko ngā waiata nā te Kīngitanga anō, nā ngā kapa rānei, he mea tawhito, he mea hou. Ko te whakaaro o mātou, he whakahāngai i ā mātou waiata ki te wairua o nā kōrero i puta mai ai i te Kīngi i roto i ngā tau e hāngai ana tana titiro ki te hunga rangatahi. Ā, kei te tino rongo i ngā hua. He rawe tēnei kaupapa ki ahau i te mea ko ā mātou tamariki te take, ā, kitea ana ā mātou tamariki e omaoma haere ana, e waiata haere ana i ēnei waiata. Hei te rā koroneihana o Kīngi Tūheitia a tērā Tāite, tū ai te kapa nei ki te marae o te motu o Tūrangawaewae. Anzac Pikia, Te Karere.